Эһиги нэдиэлэ түмүктэрин таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт уонна чаас аҥарын устата биһиги репортердарбыт материалларын сырдатыахпыт. Маҥнай кылгастык сүрүн сонтан. Правительство уларыйбыт састааба бигэргэннэ, норуот депутаттара бүтэһик сессияҕа барыта 102 сокуон бырайыагын көрдүлэр. Саха сирэ Россия үрдүнэн чөл олоҕу тутуһар саамай элбэх нэһилиэктээх регионунан ааттанна. Республикаҕа 75 нэһилиэнньэлээх пуун арга тыытыттан олоччу аккаастанна. Бу биһи нэһилиэкпитигэр күн бүгүн буоллаҕына биэс маҕаһыын баарыттан биир да маҕаһыыҥҥа аргы утаҕа атыыламмат. Элбэх олох дьиэ кэргэҥҥэ босхо бэриллибит учаастактар иччитэхсийбиттэрэ бэһис сылыгар барда. Саха сирин үрдүнэн уоһэтта тыһыынча сайаапка түспүттэн баара-суоҕа балтараа эрэ тыһыынча тэлгэһэҕэ уот-күөс тардылынна. Атын регионнар вообще ол сирде сир да биэрэликтэр. Тоҕо диэн биһи хатаан бу коммуникацията суох сир биэрбэппит диэн туохтаахтар. Балыкка сыллааҕы былааҥын толорботоххуна салгыы балыктыырын бобуллар Госдума балыктааһын сокуонугар саҥа уларытыылары киллэрдэ. Саҥа сокуон Саха сиригэр сүүйтэриилээх буолуон сөп. Раздражение биоан тэһэттоҥҥа дүрүк биһуа сыбыта куһаҕан. Күн-дьыл туруга мантан ыла хайа диэки хайыһар, халлааны анаарааччылар быйылгы дьылтан өлгөм үүнүүнү күүтэбит диэн сабаҕалыыллар. Сайыммыт эмиэ сылаас буолуоҕа. Россия чэпчэки атлетика спортсменна Рияҕа ыытыллар Олимпиадаҕа кыттыыны ылалларын боптулар. Маннык быһаарыыны ЛААФ норуоттар иккардыларынааҕы чэпчэки атлетика ассоциациятын федерацията быһаарда. Россия атлеттарын Олимпиадаттан уһулуу биричиинэтэ допинг буолла. Онон спортсменнар Россия атыттан кыттар чиэстэрэ быһылынна. Билигин билибитинэн үс эрэ спортсмен хайа даҕаны дойду аатыттан буолбакка бэйэлэрэ кыттыыны ылыахтарын сөп. Өскөтүн допиҥҥа ыраастарын бигэргэттэхтэринэ. Онтон бары билэрбит курдук Саха сириттэн Сардана Трофимова уһун дистанцияҕа сүүрүүгэ Олимпиадаҕа путевкалааҕа. Бу нэдиэлэҕэ норуот депутаттара аҕыс республикатааҕы уонна 15 федеральнай сокуон бырайыактарын көрдүлэр. Мантан сүрүнэ правительство аппаратын саҥа составын бигэргэтии уонна нэһилиэктэр арга тыытыттан аккаастаныылара буолла. Правительство составын хамсааһына бу курдук буолла. Петр Алексеев правительство председателин бастакы солбуйааччытынан уонна тыа хаһаайыстыбатын министринэн буолла. Алексей Стручков экономика министрэ, правительство председателин бастакы солбуйааччы уонна Алексей Колодезников правительство председателин бастакы солбуйааччытынан бигэргэннэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика үрдүнэн 75 нэһилиэк арыгы атыытыттан аккаастанна. Ол аата сокуон этэринэн арыгы бу нэһилиэккэ атыыланара күөмчүлэнэр. Маныаха сокуону аҥардас соҕотох баһылык эрэ баҕатынан буолбакка, практика көрдөрүнэн нэһилиэк бүттүүнэ баҕалаах буоллаҕына биирдэ биир санаанан салайтан, салайтаран арыгы атыытыттан аккаастанар туһунан сокуону ылынарга Ил Түмэҥҥэ этии киллэрэллэр. Маны сэргэ Саха сиригэр чөл, чөл туруктаах арыгыны утарар нэһилиэк баһылыктара Союз тэрийдилэр. Союз нэһилиэнньэлээх пууннарга чөл олоҕу хайдах тутуһарга арыгыттан табахтан аккаастаныы өттүгэр үлэлиэхтэрэ уонна арыгы атыытыттан сокуонунан боборго туох ханнык докумуоннар ирдэнэллэригэр методическай хайысхаҕа көмөлөһүөхтэрэ. Быйылгы Ил Түмэн уочараттаах түмүктүүр сессиятыгар арга тыытын сокуонунан Үөһээ Бүлүү улууһун Сургулук нэһилиэгэ, Абый улууһун Абый нэһилиэгэ, Ленскэйгэ, Лайыхаҕа, Өлүөхүмэ улууһугар Бастакы Нөөрүктээйи, Аммаҕа, Мээндигигэ, Сунтаарга, Хаҥаласка, Малдьаҕарга, Эдьигээҥҥэ Бэстээх, Таатта улууһугар Харалдан, Нам, Нам, Искра нэһилиэгэ уонна Кэбээйигэ Сииттэҕэ боптулар. Биһиттэн нэһилиэккэ общественный совет икки, өссө 2013 сылга бу боппуруоһу көтөҕөн уопсайынан аргы утаҕын атыытын биһи нэһилиэккэ бобуохха диэн этии киллэрбитэ. Онон олохтоох нэһилиэнньэ даҕаны, нэһилиэк депутаттара даҕаны өйөөннөр бу биһи нэһилиэкпитигэр күн бүгүн буоллаҕына биэс маҕаһыын баарыттан биир да маҕаһыыҥҥа аргы утаҕа атыыламмат. Республика Ил Дархана Кытай Народнай Республикатыгар үлэлиир. Егор Борисов аан бастаан Хэйлунцзян провинциятыгар партком бастыгы секретарын Ван Сенкуэми кытта көрүстэ. Кэпсэтии кэмигэр Ил Дархан инвестордары көҕүлүүргэ туох интерес баарын уонна Усуйаана улууһугар тирэхтээх үлэҕэ тирэхтээх үрэҕэр хорҕолдьуну хостуур туһунан эттэ уонна буолаары тура Россия-Кытай правительстволарын үһүс уопсай мунньаҕар инвестпроект быһыытынан сөбүлэҥ баттаһарга быһаарыннылар. Итини тэҥэ Кытай тимир суоллара корпорацияны Өлүөнэ өрүһү туоратар муостарын тутууга кыттыыны ыларыгар Ил Дархан көҕүлээтэ. Иккис күн Егор Борисов Пекин провинциятын губернаторын Хэйлунцзян Лу Хаоны кытта көрсөн коммерческай проектар өссө бөҕөргөтөргө Сүрүннээн Саха сирин улуустарын кытта чопчу бырайыактары үлэлэһэр туһунан улуустар интэриэстээхтэрин эттэ. Көрсүһүү түмүнэн Ил Дархан Кытай салалтатын буолаары турар Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньууга ыалдьыт быһыытынан кыттыыны ылалларыгар ыҥырда. Салгыы Егор Борисов сүүрбэһис төгүлүн ыытыллар Петербургтааҕы аан дойдутааҕы экономическай форумҥа кыттыыны ыла көттө. Манна Саха сирин делегацията Ил Дархан салалтатынан норуоттар икки ардыларынааҕы экономическай трибунаҕа республика инники инвестиционнай климатын тупсарыыга үлэлэрин саҕалаатылар. Сүбэлэһии түһэрсиэхпит итиэннэ ахсын Арктика опорор улахан кэпсэтии буолуохтаах. Ол Арктика опорор биһиги эмиэ активнай кыттыыны ыларга былааннаах дьоммут. Нетрадиционнай энергетика туһунан кэпсэтэр буолбуппут хастаах буолла. Аны билигин тыалы туһаныахпытын баарабыт, хотугу улуустарбытыгар особенно бу муора дьугаһыгар тыал постоянно баар. Онон бу Тикси бөһүөлэгэр биир улахан энергетическэй установканы туруорарга Япония компаниятын уонна Аравия Востока диэн тэрилтэни кытта кэпсэттибит. Олору кытта бүгүн эмиэ сүбэлэһии түһэрсиэхпит. Уонна бити проект табыллар түбэлтэтигэр кэнники сылларга бу тыал күүһүн хотугу улуустарга табатык туһанар гына былаан оҥостон үлэлиэхпит. 2011 сыллаахха Дмитрий Медведев үстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ босхо учаастак биэрэр туһунан сокуоҥҥа илии баттаан турар. Бу сокуон 2015 сылга күүһүн сүтэрэн сири сири түҥэтии регионнарга сүктэрбиттэрэ. Ортотунан босхо сири биир ыалга 6 сотайтан 10 сотайга диэри быһан үллэрэллэр. Саамай улааппыта 15 сотай буолуон сөп. Сокуон саҥа ылыллыбытын кэннэ 5 сыл иһигэр Саха сиригэр 17 тыһыынча ыал сайаапка түһэрбититтэн 6 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн учаастагын ылан олорор. Мантан баара-суоҕа балтараа эрэ тыһыынчата уоттаах-күөстээх сиргэ түбэстилэр. Бу кырдьык сытыы кыһалҕа буолла. Сири ыллыбыт эрээри туһанар кыахпыт суох. Санаан көрүҥ, бүгүҥҥү күҥҥэ соҕотох туга даҕаны суох кураанах учаастакка уоту аҕаларга 200 тыһыынча солкуобай, онтон маны өссө ититэр ситимҥэ холбуурга 450 тыһыынча солкуобай ирдэнэр. Онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн кэргэттэр үгүстэрэ Дьокуускай куоракка олороллор. Үс аҥаар тыһыынча ыал учаастагын ылбыт буоллаҕына, икки аҥаар тыһыынча сайаапканы сир суоҕуттан сылтаан көрүллүбэккэ сытар. Билигин Дьокуускай куорат дьаһалтата гаастааһыҥҥа уоту тардыыга уонна суолу тутууга 5 сыллаах саҥа программаны оҥорон правительствоттан өйөбүл ылан үлэ ыытыахтаахтар. Онтон номнуо түҥэтиллибит үс аҥаар тыһыынча учаастакка билигин миллиард кэриҥэ солкуобай көрүлүннэҕинэ биирдэ инфраструктура оҥоһуллуон сөп. Хамсаабат босхо баайдаах эрээри кыайан туһаммакка олорор дьиэ кэргэттэри кытта Ньургуяна Егорова көрсөн кэпсэттэ. Сказали, вот земля, дальше все будет. Только когда это будет, это, конечно, вопрос интересный. Ну, кэпсэтии быһыытынан, эрэннэрии быһыытынан кэлин оҥоһулла сылдьар туора программаҕа киирэн үллэһиэххэ наада диэн эппиэттэр кэлэллэр этэ. Ол уоппутун тартаххытына просто ол тардыллан баран пустой туруо хуохтаах диэн холобура ону биһи пустой туруор ханаабыт суох биһиги туттар былааннаахпыт. Бу кыһын элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ бэриллибит учаастакка суол-иис, уот-күөс, күөх төлөн ситимин тардыы туһунан боппуруоһу таарыйа сылдьыбыппыт. Билигин бу сыл аҥара кэм иһигэр кыра хамсааһыннар бара тураллар. 2015 сылга куорат дьаһалтата муниципальнай программа оҥорбута. Ол онон буоллаҕына, киин сиргэ түҥэтиллибит үс аҥаар тыһыынча сиргэ ирдэнэр үп 1 миллиард диэн быһаарыллыбыта. ПАО Якутскэнерго ааҕытынан 400 миллион солкуобай наада уоттардарга, Сахатрансгаз ааҕыытынан газтардарга 370 миллион солкуобай наада, суол тутарга 300 миллион солкуобай наада. Ол курдук быйыл куорат бюджетыттан 120 миллион көрүллэн турар, республика бюджетыттан 101 миллион солкуобай көрүллэн турар, уопсайа 4,2 миллион солкуобай. Ол харчы быйыл Хатас, Маҕан, Намский тракт 17 километр диэки быһаарыллан турар. Үп-харчы 100% көрүллэр түгэнигэр коммуникация боппуруоһа ылыллыбыт программанан түөрт сылга оҥоһуллан бүтүөхтээх. Бу ыйга күөх төлөнү киллэриигэ бырайыагын төһө сумма ирдэнэрин докумуона оҥоһуллуо. 4 сыл иһигэр инфраструктурата барыта тардыллыахтаах. Гынан баран оннук элбэх харчы суох. Быйыл буоллаҕына биһиги окружной администрациябыт республика бюджетыттан субсидиялаары конкурска кыттыбыта, заявкабыт 100 миллион этэ. Гынан баран республика буоллаҕына биһиэхэ ол 21 эрэ миллион биэрбитэ. Бу ый саҕаланыыта Ил Дархан Егор Борисов элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр учаастактарын инфраструктуратын сайыннарыы боппуруоһун көрбүтэ. Бу күҥҥэ республика үрдүнэн 17 тыһыынча киһи сайаапка түһэрбититтэн 6 тыһыынчаттан тахса ыал сиргэ тиксибит. 2 013 ыалга суоллаахтар эбит, 148 учаастакка уот ситимэ тардыллыбыт. Саха киһитэ норуота кытаанах норуот, простой народ. Суол баара буоллар, ол гааска кыһамматтар. Суол баара буоллар. Тиэннэр оҕуруот оҕуруоттаан, хаатыр хортуоска олордоннор, оҕолорун онно халгынынан тыыннаран, уонна ол били кыракый дьиэ да, үүчээн да туттаннар онно хайылыы этилэр буолла, хайылык курдук. Оны мин бэйэм холобурбун киллэрбин. Мин уон оҕону төрөтөн уон оҕону улаатыннаран олорбуппут. Аны биһиэхэ итинник материнскай капитал да уоҕа этэ, сир да биэрбэт этилэр. Онон оҕолорбут кыракыйдар, онон күүтүөххэ наада. Үлэлиэххэ наада, күүтүөххэ наада уонна итэҕэйиэххэ наада. Кыһалҕаны общественнай палата эмиэ тус кэтэбилигэр тутар, хонтуруолу олохтоох бэйэни салайыныы уонна государственнай органнар тиһиликтэригэр ыытар. Кулун тутар ыйга информацияны бары оройуоннартан туһааннаах министерстволартан ылан турар. Ханна ким төһө сири ылбыта, туох үлэ барбыта, ханнык ыарахаттар бааллара боппуруоһу быһаарарга, бэйэлэрин этиилэрин киллэрэргэ бэлэм олороллор. Ити боппуруоска биһиги общественнай палата былааннаабыта 2015 сыл ахсынньы ыйга уже былаанын киллэрэн турар. Бэс ыйыгар көрүллүөхтээх боппуруос көһөн билигин бу кэлэр ыйга көрүллээри турар. Бу боппуруоһу биһиги общественность дьүүлүгэр таһаараммыт общественнай истии быһыытынан ыытыахпыт. Үп-харчы тиийбэтэ эмиэ кыһалҕаны үөскэтэр. Ол гынан баран манна муниципальнай тэриллиилэр все-таки бэйэлэрэ эмиэ ресурсаларыттан буланнар бу боппуруоска үлэлэһиэхтээхтэр этэ дьиҥинэн. Ону түллэспэккэлэр билин улахан хойутааһын барда, онно бытаары барда. Норуот фрона Бүтүн Россиятааҕы общественнай хамсааһын регионнааҕы салаата сир боппуруоһунан дьарыктаммыта балтараа сыл буолла. Дойду правительствотын бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Медведев үс сыл иһигэр уочарат коммуникация боппуруоһа быһаарыллыахтаах диэн тоһоҕолоон турар. Бу сайын Дьокуускайга ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы норуот фронун улахан форумугар бу боппуруоһу хайаан да көтөҕүөхтэрэ. Маны сэргэ этии киллэрэр былааннаахтар. Бүлүү траагар 16 километр бэтэрээт өттүгэр элбэх оҕолоох ыалларга, инвалидтарга, сироталарга Дьокуускай куорат спутнигын курдук оҥороор. Ону барыта ити коммуникация вопроһа быһааралларын курдук уже Минстройга кэпсэттибит, ону өйүөх буоллулар Хахарин Минстройа. Уонна федеральный фонд развития жилищного строительства диэн баар. Олору кытта кэпсэттибит. Ону коммуникациятын вопроһугар эмиэ көмөлөһүөхпүт, хаччы угуохпут диэтилэр. Уопсайынан Общероссийский народный фронт диэн дьон интэриэһин көмүскүүргэ тэриллибит дух. Алайааччыбыт Владимир Владимирович Путин. Ол иһин биһи холобур хин туохтаахпыт ырчаак баар, туруорсуохпутун иһин ханнык баар муниципальнай былаас да буоллун, региональнай да буоллун, федеральнай да буоллун. Атын регионнары иһитэр буоллахха коммуникация буолуоҕунааҕар учаастак да бэриллэ илик. Ил Дархан Егор Борисов кытаанах хонтуруолу общественнай палатаҕа уонна норуот фронугар туһаайбыта уонна ирдэбил күүһүрүө диэн эппитэ. Бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр ыйаах баттаныар дылы үп-харчы хантан көрүллүөн сөбүн быһаарын диэн дьаһал биэрбитэ. Нюргана Егорова, Илья Жараев, Баатый Горохов, Андрей Рукавишников, Саха сирэ, күнтэн күн. Чорон сүбэ компания Саха сирин олохтоохторун үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиир уонна сылааһынан илгийэр чараас дьэҥкир чаҕылхай фарфор иһитэгэлгэтин сувенир арааһын 15 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтиилээх атыылыыр. Общество с ограниченной ответственностью «Стройкон» объявляет акцию «Июньский ценопад». Заключи договор на участие в долевом строительстве. Квадратный метр от 55 тысяч рублей. Ипотека с господдержкой. Рассрочка платежа «Индивидуальный подход». Общество с ограниченной ответственностью «Стройкон» объявляет акцию «Июньский ценопад». Заключи договор на участие в долевом строительстве. Квадратный метр от 55 тысяч рублей. Ипотека с господдержкой. Рассрочка платежа «Индивидуальный подход». Окружная администрация города Якутска поздравляет с национальным праздником Исех Туймады, посвященным Году труда в столице. Торжественная церемония открытия состоится 25 июня в 11 часов 30 минут в центре кумысопития священной местности Юсхатын. Зарядитесь новыми силами и живительной энергией праздника. Уруй Айхал! Офсет. Мы делаем книги, значки, футболки, наружную рекламу, сувениры. Заказывайте, сделаем. Офсет. Единственный в России цирк на воде. Шоу «Платинум класса». Дьиэрэкээн маҕаһыын эһиэхэ анаан сахалыы моһуоннаах былааччыйалары, былааччы түктэргэ аналлаах матырыйааллары, түннүк, остуол сабыыларын уонна дьиэҕэ-уокка туттуллар малы-салы атыылыыр. Сылуйат атыы киинигэр үһүс этээскэ Дьиэрэкээн маҕаһыыҥҥа күүтэбит. Дьиэҕит иһэ дьэрэкээн ойууннан дьол уйата буолуохтун. Бэс ыйын 25 күнэ сайын бэлэҕэ үс хатыҥ. Өскөтүн бэриллибит былааны толорор буоллаххына салгыы үлэлиэххин сөп. Соторутааҕыта Государственнай Думаҕа балыктааһын туһунан сокуоҥҥа уларытыылар киллэрдилэр. Сокуоҥҥа сурулларынан, холобура балыгынан дьарыктанар тэрилтэ сылгы ылбыт квотаттан 70 бырыһыантан кыраны толорбут буоллаҕына, салгыы бу тэрилтэ үлэтин тохтотоллор. Специалистэр бэлиэтииллэринэн, Саха сиригэр бу сокуон охсуулаах буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, урут сокуон былааны 50 бырыһыан толорбут буоллахына, салгыы үлэлиэххин сөп этэ. Онтон республика иһигэр балыктыыр тэрилтэлэр оннооҕор былаантан 50 бырыһыаны куһараллара ыарахан туруктаах. Онон 70 бырыһыаҥҥа диэри үрдэппиттэрэ балыксыттарга уустуктары үөскэтиэн сөп. Балыктааһын туһунан боппуруоһу дойду президенигэр Владимир Путиҥҥа Сахалин уобалаһын олохтоохторо быһа эфир кэмигэр көтөхпүттэрэ. Миэстэтигэр тахсыбыт быһылааннары быһаарсыы кэннэ президент балыктааһыҥҥа сокуон ылыллаары турарын чопчу быһааран биэрбитэ. Мнение в закон, который готовится, заключается в том, что 70% именно тем предприятиям, которые используют свои собственные суда. Те, кто будут выполнять эти условия, им как бонус будут давать дополнительную квоту 20% от того, что они имеют. А те, кто нарушат это соглашение с государством, будут лишаться квот вообще. Саха сиригэр кэлиҥҥи сылларга Аллайыхаҕа, Булуҥҥа, Аллараа Халымаҕа, Усуйаанаҕа аҕыс промысловой база үлэлээтэ. Маны таһынан Анаабырга, Булуҥҥа, Дьигээҥҥэ, Усуйаанаҕа биэс балык астыыр сыах, 13 балыгы тута тоҥорор рефрижератор контейнердэри туруордулар. Онон көмүс хатырыктааҕы сибиэһэйдик астаан харайарга дьаһаныы баар. Салгыы сокуон харгыстарын хайдах туораан сыллааҕы былааммытын толоробут? Бу боппуруоска балыксыттар уонна тустаах эппиэтинэһи сүгэр дьон санаатын Екатерина Аммосова материалыгар көрүҥ. Отуттан тахса балык эгэлгэтэ үөскүүр Индигиир эбэ хотун быйыл даҕаны маанылыыр, хадаҕалыыр ини диэн Аллайыаха балыксыттара истэригэр сэмээр эрэнэллэр. Кинилэр былырыын былааннарын 85% толорон 600 тонна балыгы ылбыттара. Итинтэн 30 бырыһыанын Дьокуускайга уу суолунан тиксэрбиттэрэ уонна атын кыһыҥҥы суолунан ыыппыттара. Ленское территориальное управление аукцион биллэрбитэ. Оннуттан биһиттэн биир община кытынна чиргэ 2 тоннаан киирсэн ылла. Квоталаах дьоҥҥо эбии квота аукцион диэн. Үксүн квота биэһин бырыһыны биһиэхэ Покров русского устья диэн баар. Улахан квота, онтуй бирже биһиэхэ заготовитель, улууспутугар балыксыттартан, общиналарыттан кини балыгы тутар. Аллайыаха балыксыттарын быйылгы квоталара 869 тоннаҕа тэҥнэһэр буоллаҕына, республика киэнэ былырыыҥҥыттан кыратык эбиллэн 9733 тонна буолар. Итинтэн 4600 тонната үрүҥ балык. Дьэ, бачча көмүс хатырыктааҕы күөх далай күндү бэлэҕин ылыахха сөп диэн кээмэй научнай чинчийии түмүгүнэн быһыллар. Билигин Госрыбцентр Саха сиринээҕи салаата икки ньыманан 11 өрүскэ уонна Бүлүүтээҕи водохранилищеҕа үөскүүр балыгы ааҕан-суоттаан үөрэтэр. К 2017 году у нас увеличение идет, у нас на 1500 тонн увеличивается квота, то есть это будет уже в пределах 11 тысяч тонн. По таким, как ряпушка, омуль, запас у нас в удовлетворительном состоянии, да. А по таким видам, как сибирский осетр, таймень, нельма, запасы, конечно, не очень-то и хорошие. У нас объемы там не очень большие. Сокуон быһыытынан квота болдьоҕо араастаһар. Үрүҥ балыгы бултуур буоллахха сөбүлэҥи 10 сылга биирдэ түһэрсиллэр. Онтон сыалыһары, сордоҥу, собону, онтон да атыны балыктыыр хаһаайыстыбаларга уонна биирдиилээн предпринимателлэргэ баччаны бултуугун диэн нуорма кээмэй быһыллыбат эрээри, сылга биирдэ булгуччу дуогабар уурсуохтаахтар. 2011 сылтан ыла промышленнай балыктааһыҥҥа 737 дуогабар түһэрсиллэн турар. Итинтэн 2013, 2014 сылларга 91 дуогабарга былаан туолбатах. Оттон 2014-15 сылга 32 сөбүлэҥҥэ суруллубут сорук сиппэтэх. Сөбүлэҥи түһэрсии ирдэбилин быһыытынан промышленнай балыктааһыҥҥа бэриллибит квота сылга 5 бырыһыантан итэҕэһэ суох туһаныллыахтаах. Өскөтүн 2 сыл субуруччу ол туолбатаҕына букатын да төттөрү ылан аукциоҥҥа таһаараллар. Быйыл пробнай курдук биир хаһаайыстыбаны кытта сууттастыбыт арбитражная суукка. Онон ол түмүгүнэн арбитражный суут биһэттүбүтүгэр буолла. Сокуон ыйыытынан, онон практиканы букайын квотаны туһамма хаһаайыстыбалары кытта дальше үлэлэр билэр туттабыт диэн. Маныаха балыктааһын туһунан сокуоҥҥа уларытыылар киирдэхтэринэ, ирдэбил кытаатан, квотаны 70 бырыһыаҥҥа диэри туһамматаххына төнүннэриэхтэрин сөп буолар. Бу Саха сирин балыксыттарыгар соччото суохтук дьайар чинчилээх. Онон республика урукку ирдэбили оннунан хааларарга туруорсар. Маны тэҥэ сокуон барылыгар муораҕа бултааһын итиэннэ өрүстэргэ, күөллэргэ балыктааһын быраабылата диэн чопчу араарыллыбата биһиэхэ эмиэ охсуулаах. Олору квартира өрүттүн олор буллахха 60-65 бырыһыана кыһын балыктанар. Онно холобура уже катердар хуохтар, дьон бурааны сылдьар, хатыы да сылдьан сөп. Но ити өттүгэр холобура хокуон өттүгэр кыракый ити нюанстары учитывайдаабат, учуоттаабат. Ол иһин именно биһикиллери хатыыбыт. Тугу туспа, муораны туспа, өрүстэр, көллөр кэннэр туспа диэн. Сокуон барылыгар биир саҥа киллэри квотаны туһаныы болдьоҕор сыһыаннаах. Урут балыктыырга дуогабар 10 сылга түһэрсиллэр буоллаҕына, маны 5 сыл уһатыахха диэн ыйыллар. Өссө инвестициялаах квота олохтонуон сөп. Холобура, бу Россияҕа хараабыл туттарар балыктааһына уһуннук былааннанар дьоҥҥоннук эбии 20% долю квот бэриллиэхтээх. Улахан кредит ылан наада, улахан оборотунай был судно хакаастаһан диэн. Ол иһин кинигэ үөрэннэс баа буолун диэн 15 сылга дуһатын береллер. Оча кини 15 сылга былааннанар. 15 сыл балыкты балыктаахпын, сылай балыктыыбын, баччаҕа тигиллэрим, оборотун маннык былааннаан туран би кредит ыла булла. Биллэрин курдук Лаптев уонна Илиҥҥи Сибиир муоралара Саха сирин уһук хоту кытылларын суурайаллар. Ол гынан баран балыксыттар сайынын кылгас кэмҥэ кытылы кыйа илимнииллэр, балыктыыллар. Ураты айылҕалаах хоту сиргэ бөдөҥ хараабылларынан бултааһын хайдах да кыаллыбат. Хараабыллар наадалар. Иккиһинэн муораҕа балыктыыр үөрэхтээх балыксыттар наадалар. Судоводителлэр наадалар, механиктар наадалар. Ол өттүгэр холобура биһиэхэ оннук кадрдар суохтар. Атыттан кэлиэхтэрин биһи ол муорабыт участоктара сылга биир икки эрэ ый аһылаллар. Балыктыах хоптоох участоктар. Ону ол ыраахтан суудунан кэлиэн перевалка диэн той улахан логистическай схема вообще хоккулайт. Төһө да уустук күчүмэҕэй баар буоллар, ити муораларга балыктыыр кыах баар дуо диэн билигин кыралаан научнай үлэ ыытыллар. Динэтин Роснефть шельфовой үлэлэри ыытаһыдьар. Институттар таарыччы муора балыгын запаһын таарыччы үөрэтэ Результаттара именно бачча балык баар, бачча балыгы балыкты қөһөптен холору үс хасылына биллиэ. Былырын сааланна, онно где-то 10 сылга бүтерехтере, 19 сылга. Ол результат 21 сылга битте биллиэ холора. Балыктааһыҥҥа туһуламмыт сүрүн уларыйыылар дойдуга бу салааны сайыннарар ис хоһоонноохтор. Билиҥҥитэ сокуон барыла өссө да ырытыллар, дьүүллэһиллэр. Онтон ол бигэргэнэн хаһан олоххо киириэр диэри балыксыттар өрүү да буоларыныы түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Екатерина Осова, Батый Горохов, Василий Слепцов, Саха сирэ, күнтэн күн. Хас биирдии киһи ханна даҕаны буоллун сарсыарда турдара халлаан туруга хайдаҕын кэтиир. Онтон окко тахсыы буоллаҕына саха дьоно сэргэтэ күннээҕинэн эрэ буолбакка нэдиэлэннэн ыйынан халлаан туругун сылыктыыллар. Сыл саҕаланаатын дойду күнү, дойду күнү дьылы кэтиир киинин үлэһиттэрэ таһаарбыт иһитиннэриилэриттэн көрдөххө, Россия территориятын хоту баһыгар куйаас күннэрэ от ыйыгар күүтүҥ диэн бэлиэтииллэр. Төһө даҕаны метеорологическай оборудованиелар халлаан туругун хас даҕаны нэдиэлэни урутаан быһаардаллар, төһөннөн ырааҕы көрөллөр, соччоннон чуолкай прогноһу билэр уустук. Онно хас сөкүүндэ айы салгын, былыт хамсааһына сөҥүү түһүтэ мэһэйдэри үөскэтэр диэн быһаараллар. Ол эрэн халлаан туругун өр кэмҥэ кэтээбит, онон үлүһүйэр дьон этэринэн 100 сыл иһигэр бэлиэтэммит климат туруга кэмиттэн кэмигэр төннөн кэлэр диэн сабаҕалыыллар. Халлаан туругун Лена Ефимова туһуласта. Быйыл сайын Бүлүү сүнньүгэр аҕа саастаахтар кураан дьылы билгэлииллэр. Билиҥҥитэ күнүһүн куйаас эрээри түүнүн тымныы. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ от үүнүүтэ мөлтөх буолуо диэн сабаҕалыыллар. Онон от үүнүүтэ нүөлсүтүү үлэтэ хайдах барарыттан быһаччы тутулуктаах. Хөрүүн түүннэр турар балахтан от тэбэн биэрбэт, хойуккалы кини таххан биэрбэккэ, ойдубакка оннук от мөттөх үүнүүтэ мөттөх буолар. Иннигинэн эбии аһыыка туруо, кураан үрдүк сирдэргэ оччоҕуна оппут аҕыйах буолар. Ол иһин этэбит били уу уу халыйбыт сирдэригэр, мелиорация үллээбит сирдэригэр онно от үүнэрин кэтэһэбит. Быйыл Таатта улууһугар сааскы халаан уута аҕыйах буолан олохтоохтор ардах түһэн сири-уоту ньүөлсүтэрин кэтэһэллэр. Сайыҥҥы былдьаһыктаах күннэргэ күн-дьыл туран биэрдэҕинэ, от үлэтэ тахсыылаах, тыа үлэһит дьонугар сөптөөх сөҥүү түһэрэ эмиэ туһалаах буолуо. Быйылгы ыһылаахха биһи былааммыт окко 35 тонна от былаанна олоробут. Баһайын ол оппутун тухтаахпыт. Бары билэрбит курдук бу улууспутугар ааска халаан уута таһаарбата. Хочолорго ити Амма эҥээр, Алдан эҥэринэн ааска халаан уута суох буолан быйыл сайын ардах түстэҕинэ. от үүнүүтэ дии баҕаһаналахпыт. Күн-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыылларынан, республика үрдүнэн от ыйа ичигэс буолара туруктаах. Бу ыйга киин улуустарга Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ, Үөһээ Дьааҥыга уонна Индигир сүнньүнэн хара уу лаппа намтаата. Онон бу күннэргэ республикаҕа баһыйар үгүс улууһугар кыралаан ардыаҕа, илин эҥэр этиҥнээх ардах күүтүллэр. Бүтэһик 5-8 сыл курдук олох сылаас сайыннар тураллар. Бу сайыммыт эмиэ сылаас буолуоҕа. Бу по предварительному прогнозу на июль буоллаҕына от ыйбыт эмиэ итии, итии буолуоҕа с дефицитом осадков. Республикаҕа күнү-дьылы бэйэлэрэ кэтээн көрөр чинчийэр дьон эмиэ бааллар. Ол курдук норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, 10 сааһын ааспыт Максим Сибиряков тустаах дьыаланан дьарыгырбыта ырааппыт. Кини бэлиэтииринэн бэс ыйынааҕы ардах от үүнүүтүгэр дьайыыта улахан. Ол эрээри бу ый кыратык ардыа, оттон ый ортото үчүгэй күннэр үүнүөхтэрэ диир. Төннө сүүрбэтиттэн тохсунньу иккитигэр дылы өйдүүргүт буолуо, түөртэн сэттэ, түөртэн алта кыраадыс дылы тымныйа сылдьыбыта. Ол иннигэр түрө отуттан эрэ тахха кыраадыс этэ. Онон ахсын ыһыах кэмигэр син балачча киһи туохтуур гына, сылаанньыйар гына, итиигиир гына Кыра куйаас түһэрэ буолуо уонча хонукка. Сүүрбэттэн саҕалаан, кыһыҥҥынан саҕалыыбын. Маны таһынан Саха сиригэр биир убаастанар күн-дьыл хаамыытын анаарааччынан тускул буолар. Кини Саха араадьыйатыгар нэдиэлэ аайы тахсар биэриилэрин тыа сирин олохтоохторо олуһун күүтэллэр. Күннээҕи түһүктээх үлэлэрин кини анаарыыларынан сирдэтэллэр. Тускул сылларынан күн циклынан көрөн, үөрэтэн, чинчийэн дьыл хаамыытын кэпсиир. Ол курдук кини быйылгы дьыл өлгөмүн, онуоха кэлэр 2025 сылларга кураан буоларын туһунан бэлиэтиир. Отуйа буоллаҕына арыйдаҕына сылыйыаҕа, ол гынан баран кураан соҕус буолара буолар. Тоҕо диэтэххинэ улахан ардах көстүбэт. Уонна оттон билигин даҕаны кураан да буоллаҕына үгүс сирдэргэ урукку сыллаах элбэх бу хаалбыт туохпут өҥүт баар. Сир аайы бартыгар даҕаны түбүлүүнэн дэҥэр буоллун, киин да улуустарынан буоллун Ол, ол түмүгэр буоллаҕына от үүнүө диэн биһиги сабаҕалыыбыт. Күн-дьылы билгэлээччилэр халлаан туран биэрэрин от үүнүүтэ өлгөм буоларын сабаҕалыыллар. Онон күөх быйан сомсууга дьон сэргэ ходуһаҕа тэрээһиннээхтик кэмигэр тахсара тоҕоостоох буолуо. Лена Ефимова, Екатерина Мосова, Иван Семенов күнтэн күн Таатта, Ньурба, Дьокуускай. Неделя түмүктэрэ бу курдуктар. Информационнай биэриилэрбитин НВК Саха, Саха Хүббэтиот уонна nvk-online.ru порталга киирэн көрүөххүтүн сөп. Аны биир нэдиэлэнэн бу чааска нэдиэлэ сүрүн соннорун күнтэн күн бииригэ түмэн таһаарыахпыт. Биһигини бииргэ буолун, аныгы сэтүүргэ көрсүөххэ диэри. Күндү өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт, бэс ыйын 21 күнүгэр Горнай улууһун Бэрдьиэстээх нэһилиэгэр улуус төрүттэммитэ 85 сылыгар аналлаах Үрүҥ тунах ыһыахха ыҥырабыт. Сибэккиннэн симээммит, сэлэчэчир астыбыт, үрүҥ астаах сириһит түһүлгэтин тартыбыт. Кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ! Парк культуры и отдыха приглашает всех жителей и гостей столицы. Для вас любимые аттракционы, веселые аниматоры и концерты. Парк – территория хорошего настроения. Телефон 43 33 22. Бэс ыйын 25 күнүгэр Үс Хатыҥ ипподромугар Сайын бэлэҕэ шоу-концертка ыҥырабыт. Оонньоноллор икки квадроцикл, бес мотоцикл, бес скутер, 10 велосипед, үс норка саҕанньах. Сүрүн бириис сабыс-саҥа Nissan Almera массыына.